Hey, Jonan tur, un felis, felis, felis anochi personal aki na Hulanda i un felis tardi di merdia personal na Kòrsou. Bon bini, bon bini un bes mas riba Plataforma Entrevista ku mi ta bai kondusí awe un programa masha, masha, masha interesante mes. E tipo di programanan aki semper bai ta duna ami hopi, ami bisa energia, pasobra mi ta papia riba kosnan ku mi ta gusta masha mi mes, esta entre otro limpiesa di pais, hasi kos huntu, hasi kos pa nos mira adelanto di nos pais. Promé ku mi a yama bo mi invitado, mi ta bezig ta kompartí e programa, mi ta bezig ta share e programa ku diferente di mi hendenan riba WhatsApp, mi ta bezig ta manda e programa pa diferente di nos konosínan, asina mas i mas hende por subi. Anto un bes aki nos lo ta ku nos invitado ku ta Shadow Bikker di, e mi ta bolbe bisa nomber otra bes, na mi wak, na mi wak, na mi wak, na mi na mi speak lié. Di Curaçao Clean Up, si. Curaçao Clean Up, ultimo lunanan aki nos a bin ta hasi hopi pregunta riba entrevista ku relashoná ku limpiesa na Kòrsou. Nos tur a mira ku a bini un akshon grandi di dos luna pa tira shusha for na Kòrsou. Ta kosnan ku sigur ta bale la pena. Anto pa esaki mi a bisa bo esaki ta pasa ban dediká un tiki tempu na e tema aki ban dediká un tiki tempu na kiko tur nos por hasi pa limpia nos pais. Di mes mi a kabi sali Kòrsou, mi tambe a mira ku mi mes wowonan e situashon aktual di shushi aya na Kòrsou. E ta hopi mas ku mi ta bai mas dip ku solamente lokual ku Selikor ta hasi, lokual ku tur e diferente organisashonnan ta hasi. Por ehèmpel, bo tin un kabayero ku Nukumen ku ta Tur siman e tambe ta piki shushi diferente kaminda. Tin Curaçao Clean Up tambe, tin diferente otro organisashon mas. Anto m'a disidí bo sa ki ta pasa, ban kòmbersá un ratu riba e tema aki. Ora mi bai buska m'a mira ku ta Shario ta esun ku ta bosero di Curaçao Clean Up. Anto mi ke mendi no ta deskonosí pa nos Shario Bikker. Laga mi yam'el e bon biní Seka nos ta nete dechando su camera ai. E caba decha su camera, anto mi ta yam'é bon bini seka nos awe nochi aki na Hulanda, merdia aya na Kòrsou. Shario, kon ta bai? Felis merdia pa bo. Felis merdia nochi pa bo tambe. Danki pa e e oportunidat. Ma ma keda gratamente, kon ta bisa, sorprendé ku di tene kontakto ku bo. Sigur. So nos tin hopi tempu sin topa. Hopi tempu. Anto ora m'a mira e barba ei riba e screen mi di, epa, ta ken esaki ya? Bo no conoce mi ke barba aki. No, no, no. Pero, pero ta un placer. Leuk, hopi leuk, maña hopi leuk pa tende di bo y natural mas leuk ainda si mi por papia di y sigur tendiendo cu bo ta hopi interesa den e topico, ken no? Mi ke men, ken cu stima nan pais mester kontribuí na limpiesa di su pais i mi ta hopi kontentu ku mas i mas prensa tambe ta dediká mas na limpiesa di pais. E situashon i esei ta un logro di Curaçao Clean Up tambe ku mas i mas komunidat di Kòrsou tambe ta alertá prensa riba e e shushedat ku tin riba nos isla, den sentido ku e trash blindness ku nos tin pa años kaba, tiki tiki ta kitando. Sí, korekto. Awor, laga mi kuminsá ora tambe bèk un rato, pasobra Shadow Baker mi ke men di 20 aña pasá ta manera koriente bai, promé ku nos yama di Shadow, anto semper bai ba ba sta nos te wòrdu tempu ei. Entre tanto awor aki bo ta disfrutando di un un penshun bo meresi to? Sí, sí, mi tin kuater aña kaba ku penshun. 4 aña kaba ku penshun. Sí, ta bai drenta den mi di sinku. Ku eigenlijk for di e e promé aña m'a disidí di tuma un trankilidat. Anto bo sa wak kiko tin sosegá, organisá, wak ki direkshon bo ke bai awor pasobra ta un bida nobo bo drenta i dado momento el a e asuntu di Curaçao Clean Up aki a bini den mi kaminda mi a tuma e ku man abri pasobra ta algu tambe ku tabata molestia mi semper Komo Aqualectra nos yega partisipá diferente bes den e clean up nan, pues nan ta tin mester ayudo, anto mi di ya, dat doe ik zeker. Mi ta hasié sigur pasobra Bo a traha tantu aña pa bo pais, pero awor aki bo ta bai hasié den un forma otro. Bo mes tempo, anto bo mes ta disidí kon bo ta bai organisá sierto aktividatnan. Sí. Awor na mi na mi bisa esaki mesora no ku mi no sa kiko bosan ta tin di den Aqualectra pasobra mi mama tambe ta traha na Aqualectra i ku su penshun awor aki tambe kontinuamente mi ta ñe huntu ku Jolly Walker ta limpia aki limpia aya. Nan tin un skol si nan tin un skol standaard na banda bou ku nan ta bai un bia pa aña bai limpia ku radio skol aki anto mi ta na mi bis'é den un forma un tiki un tiki chistoso mi ta hari tur biaha mi bisa bon ta kon tur bia e mesun ku radio skol aki tin asina tantu kos den dje pais aki mi tur bia mi mira e potretnan segun mi ta aña pasa no dos aña pasa el a bai ku su pia den yesu el a kibra pia. Ah, Pia den sí, yesu e el a pide bai yudansa. sí, bai limpia den kurá di skol aya na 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 Colegio San José, segun mi na San Barber. José, na Barber, sí. Sí, na Barber, sí. Nan esei ta nan plekje vast ku nan ta bai komo Jolly Walker, pero asina otro kamindanan tambe ku nan ta bai durante aña bes tipo di trabounan boluntario aki. Anto ami ta kere mester aplaudí i mester duna publisidat na esunnan ku ta hasi e kosnan aki, ke mende p'esei mi a bisa ku laga mi invitá bo, laga mi kombersá ku bo huntu ku esunnan ku ta sigui nos, ke esunnan ku ta sigui nos si nan tin programa òf si nan sòri si nan tin pregunta nan por skibi esaki, anto mi lo mi lansa preguntanan aki pa asina nos por tende mas di lokual ku boso ta hasi. Awor, ki periodo bai join bai join e organisashon mas o ménos? Na kuminsamentu di na mart, mi ke sa februari, mart na 2021. 2021. Curaçao Clean Up ya tabata eksistí kaba, tòg? Sí, Curaçao Clean Up e aña aki hasi su 12 edishon di limpiesa nashonal. Curaçao Clean Up a lanta eigenlijk komo un par di amigu na kabes Maarten Schakel e tempu ei, mi sa ku ta kòrda. Anto Maarten a bini ku un par di amigunan disidí di bo sa, Kòrsou ta shushi. Mind you no, 12 aña pasá kaba nos tabata bisa ku Kòrsou ta shushi. Asina ei. Anto el a ku un par di amigunan a disidí di, ya, osea organis'é. Buska un par di amigu, buska un par di sponsor, organis'é. Osea riba un djasabra e di tres djasabra di sèptèmber i el a bai. Hopi hende, hopi boluntario, bon reakshon, pero ora nan a kaba, nan a mi ke men nan mes a puntra nan mes, bon, e kos aki a bai bon, e siguiente aña atraves di tempu nan ta ripará ku ya, nan a hasi esfuerso, Pero un ta un kos ku ta un be bo por hasi. Nan mester sinti ku e no por, e no por a stòp. Anto te awe ta sigui, pero manera nan ta bisa it takes a village to educate a child, pero e ta tuma su tempu pa nos ban eduká nos komunidat, eduká nos hendenan, eduká nos muchanan Ku pais limpi ta masha importante pa bo mes, pa na prome lugar, i pa tur esnan ku ta bishita bo pais. Sigur, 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 sigur. Awor, nos tur ta papia i nos ta mira ku e pais tin nesesidat di wòrdu limpiá, nos tur ta mira ku tin algun kos ta tuma lugá, mi ke men kada kada organisashon ta hasi nan proyektonan, tin nan dianan di limpiesa, pero Un kaminda segun mi Shadow nos falta un, na mi bisa un konsientisashon di e pueblo pa asina ban tene e pais realmente limpi. Sí, nos ta un fundashon, anto nos tin ku buska sponsor pa bo organisá un dia asina, e ta e tin su gastunan tambe, pero loke nos mester tene kuenta kuné ku e loke nos ta hasi ta pa Un dia, den un dia konsientisá hende, pasobra e ta difísil pa bo limpia Kòrsou den un dia, pero e ta logra nos si, gran mayoria, bo no ta limpia Kòrsou kompleto, pero nos ta tin 2700 partisipante e aña aki, esta super hero, pasobra e aña aki nos a yama tur hende super, si, nos a yega tin 3500, pero e ta depende e tempu naturalmente, pero bo ke hasi e efekto di ban limpia, ban i ke men Kòrsou tin un siman en todo kaso mas limpi ke ta ta dos siman pasá. Pasobra den un siman bo por a sush'é bèk manera ta ta. Dus esei nos ke logra i tiki tiki bo ta haña hendenan manera Kunuku Man a lanta, bo ta haña Green Kids a lanta, Green Force, Green, tur e green kosnan a lanta despues ku Curaçao Clean Up a lanta tambe. Nos ta traha huntu, nos tur ta traha huntu, pasobra durante aña Curaçao Clean Up ta eduká, duna informashon, bai skolnan, online tambe nos ta eduká hende pa resiklahe, pasobra resiklá tambe Hopi ta yuda. importante punto aki. Hopi importante pa pa kita shushi fe kaya. Nos no ta asina leu na Kòrsou, nos tiki tiki Curaçao Clean Up mes a lansa dos sentro di di resiklahe na Kòrsou, unu na Bon Bini anto unu na Best Buy na Saliña. Okay, okay. Ta hasi bon uso di dje, ke men asina nos ke tiki tiki hinka resiklahe tambe. Tin mas sentro di resiklahe, por ehèmpel na Centrum Piscadera, ku ta un sponsor tambe di nos, bo ta haña Esperamos Supermarket tin, na Bon Bin na Mangusá tambe tin, na Van den Tweel tambe nos tin un ku ta nos ta kompertí tambe, ku tambe nos ta forma parti di dje komo Curaçao Clean Up. Pero ta asina tiki tiki e intenshon ta pa sigui pone e sentronan ei. Naturalmente bo tin ku sòru pa bo haña, bo tin bo finansasnan pa bo, ya tur kos ta kosta sèn natural, pero bo ta purba di hasié un forma ku e ta mas duradero i mas ménos kosta ménos sèn tambe. Pero mi mi tin ku bisa ku e asuntu di resiklahe ei tantu na Bon Bini komo na Best Buy ta Increibel con e hendenan ta reacciona riba e e centronan aki. Nos ta nos ta paso mi ta coge un ehempel ya ta sinki di Hulanda reciclahe ta practicamente parti di bo dia diario anto no solamente e boter cu nos conoce na Hulanda kinan cu bo ta statiegeld riba dje pero tur cos bo tin bo tin lugarnan mas grandi mes manera por ehempel het goed nos ta yama kinanan di tweedehands winkel ku bo ta haña hendenan ta bai hiba un stul, un kama, un saku di koyunga, anto e kos ei ta wòrdu duná un bida nobo pa un preis mas barata. Ora bo bisa resiklahe ta einan esei mi tin ku pensa riba dje òf solamente bòter, kup, kon kon mi tin ku mira esaki? Bo sa no, la la mi la mi konta bo un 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 kos ku nos nos a hasi semper, nos tabata resiklá paña tòg? Nos ta, nos ta antes bo tin un paña mas en ta pas bo, bo ta duna of bo ruman mas chikí, of un prima, of un bisiña. Nos ta manda nan pa hendenan pafó di Kòrsou. Esei tambe tabata resiklahe of ta resiklahe, ta algu ku nos ta hasi ainda, duna hende paña ku bo no ta usa mas, ku bo no ta bisti mas. Antes nan mi ta kòrda Mi ta ta kòrda por ta mi ta un tiki mas bieu ku bo, pero ora ta tin un un bòter di pindakaas di glas, e ta bira un glas pa tur hende bebe awa den. Bebe awa den, kon por laga no? Ta resiklahe. E e cosa di jam, e bòter di jam tambe. Pues e e karton, e bleki di Nutricia, lechi, tabata bira bleki di te awe, di hinka lèter Ku nos tin na nos fiestanan den dje. Te awe ora bo un hende duna bo un kota den un bleki di lechi bo ta hañ'é. Te eseinan ta resiklahe ku nos ta ta hasi kaba. Pero bo mester tene kuenta ku loke a drenta den mundu tabata plastic. Anto plastic ta dificil, plastic ta un cos cu no ta garna, e no ta, e no ta bay den naturalesa, papel si. Anto antes nan bo ta corda cu nos ta tu cumpra un sate cu batata, nos ta ta hañe den un carton, ora den papel y vet, cu den un saco di maron. Pero Awor nos ta haña den baki foam. Anto e baki foam ei no ta garna, no ta, no ta, como ta bisa, en ta cosa cu naturalesa. No. Juist. No. Anto esei ta pone cu nos cu nos mal costumber na Corsou aki tira un cup di plastic, tira un baki foam of bo a caba di come na pan truck, bo ta tir'e aya banda. Anto e ta dòrna den nos naturalesa pasobra e sushi ta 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 bira zwerfvuil, e ta bula bai. Nos tin hopi bientu, tur e sakunan di plèstiknan ei ku nos ta haña na supermerkado tambe ta sakunan ku ta dòrna den tur nos wabinan ora bo mira nan, Bo ta ora bo ta kòrda, kore. bo ta kòrda un tempu. Ken tabata diputado? Segun mi tabata señor Davelaar. Davelaar, sí. Nos a bai un bia, mi ta kòrda ami ta ta na Extra mente trempan, na Esperamos, despues a dos supermerkado nos a bai pa un kampaña ku lo a bai saka saki plastik for di sirkulashon na supermerkadonan. Mi no sa unda kos a bai robes, pero e no a dura dje largu ei ku nos a deshasí di saku plastik. Bo sa, el a logra un tiki sí, pasobra tin un par di supermerkado Ku no ku tine. bo me ku bo mes tin ku bai ku bo Sí, saku bo sí, saku. pero di ka esta un sa saku duradero. Mhm. Tin supermerkado awor ta bende e saki plastic, anto tin supermerkado ku no ta duna e saki plastic mes, nan ta duna un saki papel. Pasobra antes nan nos tabata e supermerkado ta saki papel nos ta haña. Sí. Pues loke ta pasa ta ku e aña aki a logra pasa e lei, nos ta yama e lei plastic popularmente, ta e lei ku ta sòru pa no importá e tipo di plastic ku bo ta usa un bes, single used. Te men e e plastic ku bo ta tira e fòrki, e pla e e e cup di plastic, e tayó di plastic, e baki di foam, E tipo di kosnan ku bo ta usa un be e sako di plastic ei vooral mester prohibí pa e drenta nos pais. Tur otro pais a kaba, mil aña kaba. Ta Kiko nos so falta pa nos ainda no. prohibié? Asina mi sa grandi esaki falta nos. Pero awor aki e e lei ei ta na departamento di GMN mi ta komprondé. Nos komo Curaçao Clean Up tambe ta bai purba di Bo sa preshoná un tiki pa e lei pasa pa publik'é pa kaba. Sí. Pasobra wak, nos tin ku tene kuenta, natural ta tene kuenta ku komersiantenan, pero komersiantenan tambe mester tene kuenta ku wak, dado momento si bo ta susha bo pais, awoki nos tin un pik den turismo, dado momento turismo tur hende ku ta komersio ta gosa di turismo, pero Si turistanan no bin mas, e ta afektá nos tur. Sí, Nos tur korekto. ku tin ku traha den. Pues Korekto. ban ban pèrdè un ratu por ta di bo stòk di plèstik ku bo tin, pasobra mi ta kere ta esei ta e preokupashon mas grandi. Ban invertí un tiki mas tantu den e karton. Hopi lugánan a kuminsá Hasiende. invertí Bo kaba. ta bo ta mir'é Sí, ke ta bo ta bayendo mir'é den den supermerkado, bo ta mira e plastic ku e karton ban de otro. Bo sa, bo ta mira e bambu, e tayonan di bambu, e ta un tiki mas karu, pero mi ta kere atraves di tempu bo ta recycle pasobra Loke nos ta recycle hopi na Kòrsou ta aluminio ku plastic, pero loke bo por recycle tambe ta papel mes ku karton. Nos no yega asina leu, pero tambe bo ta recycle i nos no tin e fabrikanan ku bo por recycle e e papel i traha otro produktonan ku bo por usa kuné. Mi ke men na lugánan afó sí ku tin tur e makinaria ei sí i nos mes ta haña bèk, pasobra bo ta mira ei ariba esaki ta un recycled kòp. Pone riba e pòchi Manera por chikí bo ta mira asina ki un logo chikí riba dje ku ta bisa bo ku ta recycle. Awor, bo a menshoná awor e komersio, na mi wak un komentario aki nan, nan prohibí pa drenta pa drenta prohibí pa drenta Hulanda ta drenta ketu bai pasobra komersiantenan di ajo no tin kunes plastic. Oke, ta drenta Hulanda en bèrdat pero hopi ménos kompará ku ántes. Awor, bo a menshoná awor ati Sharo over di komersiantenan, mi ta sinti falta di konsientisashon bou di komersiantenan, por ehèmpel un restorant, dos barí di shushi dilanti bo lugá. So si hende ta kumpra kuminda inanan e ta kome òf e ku bebe inanan e ta bebe bòter di inanan, dos barí shushi bo bira mantené aden promé ke sali bai kuné inan. Mi riba riba Roosevelt wèg mi a bai dal un kuminda, si e kumindanan nos no mag di kome na ei. Anto bo mesa ku vakansi bo ta komele tòg. Ja. Mi da luna na e restaurant Kòrá di hopi aña asina. Anto pa mi ta franko ku bo, e kumida ta masha dushi mes, pero mi a sali for mi a wak rònt mi di e e dikon e lugá aki no ta reflehá su nòmber. So mi ke usa e nòmber oke, ma mi mester stèmpel di un di un komersiante. E lugá su nòmber ta papia di un un pais bunita. Ja. Lástimamente ku Dilanti di e lugá ta hopi, hopi, hopi shushi. Anto no shushi di onkruid, pero tur na bòter Ku ku baki tin foam tambe, na no? Ku tin tambe. Tambe, si. Na Si, diferente pero lugá. pero tur na baki foam ku bòter. di serbes, bòter di limonada bentá rondó dje lugá. Segun ami, si tin un koshushi pone eifonan, ta masha fásil pa e tira aden, pero es mas ta bien serka tambe ku e komersiante meinta promé ke a abrí. Ántes nan e nos tabata mira, mi ta kòrda den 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 banda di kas di mi wela na Perfectusweg na Saliña, nos ta mira Clara ku ta tin su tiendesita ta lanta meinta, pasa un basora rondó di su lugá pa eifó ta limpi. Segun mi ta un kos ku e komersiante por hasi awendia tambe. Pasa un basura limpia, modo ku bo ta tene lugá limpi, bo ta reflehá algu otro tambe. Pero wak, bo ta tene bo porta kas limpi, bo porta di negoshi tambe bo tin ku tene limpi. I e ta dependé di bo persona, pasobra tin hopi lugá ku ta tene limpi, si bo mira tin algun trùk den Saliña ku ta tene limpi, dilanti bo ta pasa tardi dilanti meinta den e lugá, e lugá ta limpi. Pero anochi por ta òf nan ta trata kita pasa Un par di meter despues, ene nan ta bai pasobra nan ta come dilanti bo lugá por por ta. Nan ta i dal un rònchi bai keiru un otro un kaminda para anto tira e koi einan. So e mal kostumber di nos ta ku nos tin ku tir'é afó riba kaya. Esei ta nos problema. En bes di nos tir'é aden anto want'é aden, hink'é den un saku òf ke saku ku bo a ñe mes ora bo yega kas. Ta p'esei bo tin kliko na kas. Sí. Pasobra si bo tin un kliko na kas, kuantu kos un hende splika mi kuantu molèster e ta pa e laga e foam baki òf e kiko ei. Pasobra bo sa ki ta tristu, nan ta tir'é ku wesu, ku pida restu di kuminda tambe den, ku bo ta haña bo ku kachó, djaka. Aktualmente tin barionan di Kòrsou aki ku tin plaga di djaka. Anto nos mes no ta para ketu kiko nos ta hasi. P'e outo keda limpi, nan mi splika bo, m'a topa un mucha, un par di mucha skol, nan ta bisa bo, si, pero e outo tin ku keda limpi. Un mucha skol un tin outo. Ke men ora e bisa bo e outo tin ku keda limpi ta di su mayornan el a hei. Si no. Ke men esei ta nifiká ku mayornan ta nos hende grandi mes ta shusha Kòrsou. Pero pone un saku den outo e ora di no. Eksakto. Pone un saku Un di auto, saku nos di lanta con papel, así. pero bo ta cumpra hopi be un cuminda, bo ta cumpra den, bo ta haña den un saku. Sí. Ke men e saku bo ke hinke ben bek, pone un kantu of patras den bo auto bo ta kue, yega ka, tum'é como un custumber, pone un saku den auto. Un ko, e kos ei no ta un problema, bo ta haña saku tur kaminda. Bo por pone asta un saku ku bo por reusá, bo ta lab'é despues, kolog'é, bo link'é den bo auto. Antes nan e ta tin negoshinan ku ta ta hasi e tipo di kosnan. Pero no ta un problema, nos tin ku bai konsientisá hende pa stòp di tira kos for e outo. Esei ta e kos di mas tristu, banda di hendenan ku ta dùmpi, pero ya, laga nos bisa awor ku Selikor ta por nada, esta landfillnan ta por nada, anto un tin dùmpmentu di shushi mas niun kaminda. Kòrsou mester bira limpi limpi, pasobra tur hende ta bai dùmp na Koraalspecht i Malpais. Korekto. Ban spera. Ban spera ku esei ta e kaso. Um, na mi bin bek un rato riba di cycle ku bo. Um, aki na Hulanda ta konosí ku nos ta paga un statiegeld riba un bòter di koi bebe. Bo ta paga 25 sènt, 20 sènt riba dje. Anto despues di un tempu bo tin e sakunan yená, manera mi yòmber ta bisa mi, Amo papa, mi tin tres saki den wak, mi ta wak mi bira di kuater nèt mi bole outo, pa mi bai bai hiba nan. Bai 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 kambia nan anto di mes e ta haña su diesinku, binti euro bo ta haña, ma yegi ma yegi haña sesenta i piko euro na Duitsland di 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 saku di of di bòternan ku bo a recycle. No ta algu ku por ta ku boso por presentá na parlamento bisa ey shornan ban over riba recycle, ban over riba of No, ban pero over riba awor statiegeld. Pero e ora ei ken ta bai regel esei? Statiegeld na Hulanda aki no ta gobièrnu ta No, regel ei, no, ta ta komersio. komersiante. Ta men Sí. ta komersio mester bin ke esei, pasobra bo ta gana. Por ehèmpel, na Hulanda bo drenta den un un supermerkado, bo ta entregá tur bo bo bòternan ku bo bo blekinan di aluminio, bo ta haña e bòn e kantidat di sèn. Awor ku bo ta un studiante, bo haña 20 flo, 20 euro bèk, no? E ta yuda bo pa bo kumpra den e mesun supermerkado, ke men bo ta atraé kliente tambe. Ta p'esei aki na Kòrsou nos a pone e sentronan di resiklahe na un supermerkado. Pasobra un hende ta bini supermerkado tur dia, ke men bo ta sali ku bo bòternan bai tira nan i di mes Bo ta kana drenta e supermerkado ke men ta e komersio tin ganashi ku asuntu di resiklahe i wak e makinaria por ta di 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 resiklahe ta un makinaria ku e ta e ta un invershon, e ta kosta sèn, pero mi ta kere on the long run bo ta gana kuné. Pero ban ban wak awor aki ku nos por bai pusha, nos ta bai bini mas tantu ku e sentronan di resiklahe, nos meta ta pa hendenan tira ménos bòter riba kaya, anto tiki tiki por ta tambe un komersiante briante lo por bini ku un makinaria asina, anto mi ta kere ora un supermerkado hasié, bo mester Tur na sobrá ta Kòrsou bai hasié. kon nos ta, tur sobrá ta bai hasié. I Awor nos mi por ta bai yanda wak un kon komentario nos por bai kinan. konvensé un di nan. Sí. Mi ta den komentario kinanan, ami ta maestro di skol, nos ta partisipá na tur tipo di kampaña pa konsientisá via skol, pero no ta e muchanan. Nos no a i ta hasiendo diferensia via skol. Anto, dikon mi a highlight e komentario aki? Pasobra ku si nos bai bèk, si mi ta kibuká añanan ochentanan e ora ku a bini e famoso change porko, ku nos a mira resultado den sushedat riba riba Kòrsou e tempu ei, el a baha drástikamente tempu ku e e e henter e kampaña ei ta via skolnan el a kana. Ta tin hopi konsientisashon via skolnan. Bosnan ta Sí. hasiendo esaki awoki tambe? Sí, nos ta nos ta hasi diferente kampaña tambe via skol. Nos awor aki nos ta trahando un sistema digital, un un sistema di e-learn kaminda nos lo splika hóbennan di entre diesdos pa diesinku, diesseis aña kiko ta shushi, ki efekto shushi tin riba bida di hende, anto kiko ta resiklahe i e balor di resiklahe. Resiklahe ta un tin un balor pasobra bo ta duna bida nobo na un produkto, whatever ke ta, bo ta duna un bida nobo na dje. Pues nos tin ku nos tin un sistema digital ku nos ta kabando kuné. E nos a kuminsá kuné un un par di aña, bon par, un aña pasá ne, pero el a tuma su tempu pasobra ya bo no bo no ta bo no ta eksperto den e materia di digital i bo tin ku tene kuenta ku ta ku muchanan di skol, I mean, ami sa di splika pero tòg ora bo ta bai na skol bo tin ku splik'é den un forma didáktiko. Anto Esei nos ta bezig ku maestronan di skol ku e e materia ta ta kla sufisiente pa muchanan pa nan por pa nan por bo sa biba e informashon ku nos ta duna. I mi ta kere pa e aña aki nos ta asina leu ku si nos por lansa e programa aki pa tur skol sekundario. Enton esei ta un parti ku bo ta bai eduká kuné, bo ta bai yuda kuné. Pues ban spera ta un un granito di nos parti, pero e intenshon ta tambe despues di clean up aki pa nos sinti un ratu, anto ban wak kon nos ta bai otro formanan tambe pa sigui konsientisá. Mi tambe ta kere firmemente ku mester konsientisá. Ta Anto bo mester konsientisashon. mira kon kon ma nos a lansa algun pregunta riba nos página relashoná ku shushi pa algun siman tras di otro, anto bo ta lanta i e intensividat den e hendenan pa papia riba e tópiko aki, pero ta algu ku mester keda kontinuamente, mester keda dialogá, kòmbersá, diskutí riba dje, pa asina e hende bira konsiente riba e balor di tin un isla limpi. Pasobra nos enfoke ta turismo. Anto aki na Hulanda, si mi kue un ratu den den e hulandesnan ku mi ta tende kuné tur dia, esnan ku bai Kòrsou, nan ta komentá ku bo Kòrsou ta asina bunita, asina hopi kos di hasi, pero realmente Kòrsou ta hopi shushi. Bo E ta koe yedi ta sigur tende. doló, bo sa? Kon bo laga Kon nos bo ta laga? yedi tende? Sigur, sigur. Di nos ta traha hopi ku ofisina di turismo i nan tambe ta haña mesun feedback. Bo ta tende di hendenan, parlamentarionan mes ta bisa bo tambe, nan ta haña e feedback. Wak, bo famianan mes di bini fe Hulanda, nan mes ta bisa bo, hu, ta kon Kòrsou ta shushi asina aki? Anto banda di e e e ramanan di mata ku tin paso masha te un ta limpia esei tampoko anto esei nos no ta hasi por ehempel komo Curaçao Clean Up nos ta limpia loke bo por kue ku man e partinan di kap rama ke eseinan nos no ta hasi e tipo di Pero bo trabou ta nos ñawi ke bia tin ku bai konsi den rama. Sí, pero p'esei hopi be den e situacion ei nos ta parti sí e prikstoknan i e grijpernan pa ora nan ta bai hasi e tipo di trabou, pero ta pa bo hende bira konsiente ku bo no mester tira shushi afó. Pasobra e matanan ku ta krese ei, ya nos no por yuda, nos por yuda sí, pero e ora ei ta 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 esei sí ta gobièrnu tin ku hasi. Bo manera? Osea, e komentario aki mi ta bini esun promé un bes aki di Prestige Perfumery. Sharo, bon tardi. Mi ta kontentu di tende di bo trobe esei ta pa ami ta un mentalidat di flohera i fasilidat di bobo i aktitut sin tene konsiderashon ku e otro. E ta mustra enfermedat mental. E ta un kos tin ora ku ta na bo un pensamentu ku por ta ta algu di ya mental bèrdat por ta nos ta usa e palabra konsiente hoy pero ta algu mester bai mas dip pa atendé kuné. Ami ta kere ku un konsientisashon. Tur pais konsientisashon pa un pais limpi a keda, no a stòp. Nos tampoko no mester stòp. I loke mester bin aserka sigur ta sanshon, konsientisashon i sanshon. Pasobra bo sa bon bon na Hulanda i ku bo no por tira nada abou. Bo sa bon bon tòg? Dikon bo ta bin hasi ora bo bin Kòrsou? Ora bo ta kore na Kòrsou pa bin vakansi bo ta zwaai dor di for di bentana. No por. Anto paso ya ta nan ta hasié e mentalidat di otro ta limpia pa bo, e kos di nos tin ku bai purba kita fe hende. Tòg gobièrnu ta limpi. Ta Selikor su trabou pa limpia Kòrsou. No ta bèrdat. Anto nos mester duna mas informashon. Bo komprendé? Nos trabou ta pa nos no shusha trabou, Kòrsou. Esei ta nos trabou. Esei nos mester tene kuenta kuné. Pero e ta keda keda lanta i kai ku konsientisashon. I naturalmente sanshon tambe. I tin sanshon sierto pa sierto kosnan, pero pasobra ora un hende tira shushi ilegal, dump shushi ilegal na sierto lugarnan alehá, tin sanshon p'e. Ta loke nos no tin sanshon p'e ta ora un hende tira un shushi abou òf tenzij ku polis no hañ'é òf inderdaad betrap por ta tin tin sanshon p'e. Pero e sanshon mester bira meskos ku ta kontrolá riba pasa den lus kòrá, pasa ku anke ku esei tambe mi ke men esei tambe bira un un sí, pero tur hende a bisti nan faha di siguridat pasobra no pasobra ta pa bo bon mes bon pa bo bida, pasobra bo ta haña but. Me asina e le tin di bira anto. Nos tin ku sanshoná pasobra ta hende, hende ta asina. Pero ta algu ku bosnan komo organisashon sosial lo por yuda pensa i kòmbersá ku gobernashon riba dje kiko por ta un sanshon efektivo pa un hende ku no ta tene su mes na algu asina aki? Wak, nos no mester inventá niun wiel. Tur pais tene. E men djis Google anto puntra kiko nos lo por hasi meskos. Anunsi'é, bin ku un kampaña pasobra nos ta aplaudí tur loke ta sosodiendo awor aki di parti di gobièrnu, natural nos tin ku apoyá, pasobra e ta yuda, e ta yuda wak e echo ku gobièrnu a pone limpiesa riba su agenda pa Curaçao Clean Up ta un gran kos. Nos ta sumamente kontentu ku esei, pasobra hopi bon, nos un par di aña pasá nos a bini ku un lista di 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 firma ku nos a entregá kiko nos ta kere tin ku hasi, anto entre otro tabata sanshon i i bin ku leinan, hasi sierto aktividatnan ku ta yuda fasilitá e hende tambe pa no tira e shushi tur unda ku ta. Pero ta tiki tiki, manera bo a bisa no, e ta e ta e konsientisashon mester sigui, e mester bira algu strukturá, anto E no ta un kos ku mester stòp esta esta konsientisashon. Nos mester sigui papia riba riba sushedat, nos mester sigui konsientisá. No, ento eigenlijk bo no tin ku papia ni riba sushedat, bo tin ku papia riba limpiesa. Mi ta bisa tur hende, bo sala di kas no ta limpi, Kòrsou ta bo sala di kas. Ora bo ta bin, ora bo ta bin Kòrsou, ki bo ta bisa? Mi ta bai kas, tòg? Bo kas ta limpi, tòg? Awèl sòru pa bo kas keda limpi. Na mi wak e komentario di Prestige Perfumery. Bon tardi, recycling ta funciona ora bo tin makina pa dirti glas, aluminium, plastic, ora bo tin fabrica pa cumpra e material prima y reduci esaki. Awor di ki loke bo ta haciendo ta ora cu bay bay entrega e cosnan aki ta pa recycle nan des di dirti nan of ta manda nan afo? Ta manda nan afó. Nos tin un deal ku un kompania ku ta manda nan afó. Anto tambe tin na Landhuis Zeelandia bo ta haña Green Phoenix, ta un un organisashon ku ta duna hendenan trabou tambe ku bo ta bai hiba bòternan di plastic i i bleki di di aluminio. Kaminda nan ta traha poko material, traha poko produkto masha great mes. Mi ke men banki, lus, mesa, tur tipo di kos nan ta traha. Bo tin un organisashon tambe na Sambil awor aki ku yama Limpi. Nan ta eksistí un par di aña kaba. Tambe bo por hiba tur bo plèstik. Nan ta traha tur tipo di kos ku plèstik. Ke men nan ta resiklá plèstik, duna plèstik un bida nobo. Masha bunita, kosnan, regalonan, awardnan, mesa, stul, asta panchi di dak ku bo por pone na dak. Ke men tin tin blòkinan tambe ku bo por sera kurá kuné ku plèstik. Ke men ta kosnan ku ku por, pero nos tin ku bira mas konsiente. Sí. Awor, Sharo, kisas e kos ku mi ta bisa ku no ta zona dushi pa tur hende, pero mi ta nota si hopi bia riba potretnan ku mi ta mira di akshonnan di limpiesa ku tin na Kòrsou, esunnan strukturalmente, na mi bisera di e forma aki, mi ta sinti falta di e yu di Kòrsou dilanti. Mi sa ku mi ta splik'é le bon. Hopi bia ta e hulandes nos ta haña ta esun ku ta mas interesá i inkliná pa ta kana dilanti pa hasi limpiesa. E ta kuadra? Bon, ami ami ta den un organisashon, anto mi ta kere komo yu Kòrsou mi mes tambe sinti bèrgwensa ku mi tin ku join un organisashon asina aki i Ta p'esei mi mi ta haña i wak na nos mes tin ku ku sinti. Anto si nos mes no sinti nos no ta yega nos no por sinti pa nada otro. Pues ami no ke mi ta haña mi ta haña hopi laf pa bisa ku ta hulandesnan pero ya un hende ku ta biba na Kòrsou no anto por ta e hulandes a kustumbrá mihó na su pais anto ta p'esei e kos ta molosti'é. Anto e ta tuma e inisiativa mas lié ku nos. Nos nos tin un otro un kultura di bèrgwensa di di kiko hende lo bisa òf ya ya bo sa flohera manera un hende bisa awor ei, fasilidat. Ke men e e e mentalidat ei tambe nos tin i awor aki Bo tin un mix di tantu hendenan lokal, pasobra un hende ku ta biba, e por tin nashonal, nos tur tin nashonalidat hulandes, pero si bo tin binti aña ta biba na Kòrsou, mi no por konsiderá bo hulandes mas, na pasport meskos ku mi, ta nase so bo nase riba e pais, pero bo ta bira yu Kòrsou a la largo. Pero loke sí mi tin problema kuné, ku un hende ku tin un par di aña ta biba kinanan, anto ta shusha mi pais. Esei sí mi tin problema kuné. Ku bo tin, ku bo ta limpia Kòrsou, mare tur, tur nashonalidat por disidí di bai limpia Kòrsou, masha bon mes. Pero esnan, no, anto rei sí bo tin ku bisa, no ta e hulandes ta susha, te ta limpia. Anto, mi no ke bai riba asuntu di. Mi ke ta bòlta den otro manda ei ku bo, no, pasobra tin ora bo ta sinti tambe ku un ta yu Kòrsou ta shusha tampoko. Ta esnan ku a bini bin biba, ta nan a kustumbrá tira e kos for di E bleki for di auto na modi papia. Tambe, pero nos yu Kòrsou nan tambe ta ta shusha. Pasobra si mi tende mentalidat di muchanan di skol ta bisa si mi auto tin ku keda limpi ta mucha yu Kòrsou nan ta ta menta nan mayornan tambe. I mi ta mira hende yu Kòrsou bo ta mir'é den trafiko. Ora bo pita nan, bo bisa nan algu, e forma ku nan ta papia ku respondé bo bèk, bo sa bon bon ku ta yu Kòrsou nan ta. Ke men, mi no, mi no ta, mi no ke bai den e pida di kua rasa si, kua rasa no. E ta bai pa esun ku ta shusha, ken ke ta. Tin No un ta, e ta otro hasiendo kos, algu robes. tin un kos mas importante mes, anto ami a tendé primeramente, mi, mi, mi gusta Sigui politica mi a tende primeramente den campaña di 2016, anto ketu bai mi ta wardando riba e parlamentario cu a bini cune e ta den parlamento ketu bai for di e tempo ey pa e cos bira realidad, esta cu shushi bo por traha electricidad cune. Awe toevallig mi ainda ta mas scucha cos den noticia kinanan, anto bo sa e ta keda pasa den mi mente bisa ok ki dia nos por yega na e punto aki kaminda nos ta bòltu nos shushi, paso despues di 2016 na 2017 a bini otro un parlamentario ku tambe ta den ke bai den den nan slogan di kampaña na 2021 por sierto el a bini ke slogan di kambia bo shushi pa sèn algo asina ei. Ke mi no sa e hopi di e politikonan aki ta bin ke kos aki dilanti pero realmente nos ta keda wantá einan. Bosan ta kere ku nos mester bai pensa den e direkshon aki komo organisashon ku ta yuda limpia Kòrsou tambe? Oke. nos por kambia shushi den su totalidat pa krea koriente, krea energia kuné? Tene ki bo ta kòrda na kua kompania mi ta tra, no? Bo sa kua anto Laga mi MU sa. a tra? Esei mes mas e pregunta aki. Bo sa kuantu MU a tra ku Selikor? Pero ya, esei mi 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 por duna motibu pakiko e kosnan a faya, pero e no a bira realidat anto. Pero no ta un idea nobo. Anto No. un parlamentarionan No. djawoki ta bin kuné, no. No. E idea aki ta eksistí kaba, pero mi ta kere um, a trabe, i, i no di e direktor di Selikor aki, es direktornan anterior tambe a firma MOU ku nan e tempo ei komo Aqualectra i, i Selikor. Pero ya, un of otro motibu ta tin ku e no a bai door, pero si importante ta ku ta sigui papia riba e tópiko. Anto te dia e por bira un realidat, anto konkretisá sierto plannan. Esei ta importante. Nos ta bin ku hopi plan, pero nos no ta konkretisá nan. Anto esei mi ta kere e e organisashon di nos aki tiki tiki ta kuminsá tur hende ta bai pensa den e direkshon. Anto pa esei pa nos ta un satisfakshon. Pasobra mi bebe bo ta bisa hende, ami ta bin limpia Kòrsou, ami ta bin hasi kos, mi ta dumi ei pasobra kiko. Mi ta bisa, ya, kòrda tur hende pensa ku ami ta hasi kiko. Anto nos tur ta hoga den shushi tòg? Pasobra shusha si ta sigui shusha. Pasobra tin tin un kos tambe no, nos no ta nos no ta komo ta bisa na hulandes ta bisa no ta skei nos no ta repartí nos shushinan. Nos ta kohe tur kos tira huntu. Ke mi Esei ora tambe shushi di tin. kas, tur kos ta bai den otro. Ami ki nan aña mi tin ku siña ku mi tin un koi shushi i nanan ku dos baki plus un baki na mi kashi kushina i nanan pa mi tira e kosnan di kuminda aden, anto mi shushinan ta wòrdu separá for di otro. Ka serka mi den dòrp ki nanan kada bula siman ta ta nan ta kue e shushinan di kushina, kushina ku yerba etcetera. Mi tin te asta un saku berde spesial, mi wak si mi por hañ'el online un ratu. Un saku berde spesial e ta den Action bo ta hañ'el spesial pa tira shushi di kushina den. Sí. Bo ta haña tur kos shushi tur kaminda. Unu pa papel, unu pa aluminium, anto unu pa normal waste. Sí. Bo comprende? Bo na universidatnan na Hulanda, na na kasnan, mi mi ta kòrda mi ruman hòmber ta biba na Nijmegen, ta un siman ta pasa un ta tur siman tur dia tin un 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 tipo di truck shushi ta pasa den nan hanchi kas pa kue palu, papel, un si un dia, otro dia ta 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 kos di kas, otro Ate dia aki. ta ate, sí. Na Esaki na spesial. Kòrsou tambe m'a mir'é, bo tende? Tambe Sí, no? tiki tiki E ta nos ta masha bon mes bai pa kushina. drenta den dje, sí. E ta funshoná masha Sigur, bon mes, sigur. anto e ta di un un atrobe un saku resiklá ku segun tempu Juist. ta bai, ora ku e mua ku ku kosnan di kushina, e mes ta bai garna tambe. Ke men ora truki bin ku e kada bula siman, e haña stapel di saki shushi ei manera ta haña normal, pasobra el a bira ménos. Sí. Osea, laat mi splika bo, ora bo kuminsá resiklá un simpel kos, plastic ku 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 bleki di aluminio, bo ta mira kuan kuantu bo saki shushi di kushina ta dura. Sí. Paso bo ta mira kuantu ménos shushi bo tin den bo kliko. Kunta ku si bo a limpia un kura un dia bo a yena bo bo yerbanan ku kos ku bo a kòrta, pero Bo, bo ta mira cuanto plastic bo ta usa. Bo no ta imagina bo. Cuminsa recicla na bo cas, tanto di, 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 anto nos ta, nos ta apoya hende na esey, bo, bo ta usa menos saco di plastic y bo, bo, bo clico ta yena menos ora bo ta cuminsa recicla na cas. Anto ta un cos masha facil, pasobra bo ta coe dos Dos barí por ta, dos saku ku ku bo por, bo sa e boodschappentasnan ku bo tin ei, bo ta kologá nan den bo kushina, un pa plastic, un pa pa kos. Bo ta kologá nan den banda, en ta keda maos. Òf bo ta pone nan dos saku, bo ta hinka nan un kaminda ku yu no ta mira tambe, pero bo ta resiklá. Bo sushi di kushina ta bira ménos i bo sushi di kas ta bira ménos. Sí, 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 sí. Esei ta bèrdat, esei ta bèrdat. I bo ta kohe bo bòternan, ora bo tin e bòternan ei huntu, bo tin nan den bo outo, ora bo bai supermerkado, bo ta pasa tira nan einanan, bo a move un tiki tambe, bo a move un tiki èkstra riba e dia ei. I men e i bo a yuda tene e lugá limpi tambe i bo a skapa ku e bòter ei ta bai kai den na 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 landfill ayá kaminda ku nos ta bruando tur kos den otro. Pasobra einan tambe nos a hasi mesun fout, resién mi ke bin ku silikòn un dia riba dje. Dor di benta tur kos. Ke men bo tin ku tira afó, tur kos ta bai patras ayá, lora na mar rèks, subi seru, Tira anto antadia nos ta pasa yena nan yene ku tera riba dje. Aha. Asina mes. Pero Sí. esei te kos. Anto aki poko dia un por un por tira shushi mas na Selikor. Pasobra Selikor a yena. E Selikor a yena, sí. Siendo ku si mi kue un rato kaminda ami ta biba kinanan, poko tempu nan mi a bai tira shushi afó ku e ñetu mas grandi tabata pa e henter un mundu nobo di a mira den e lugar mi ta Jesus afó, kada un baki pone palu kinanan, plastic kinanan, um resta vale na otro un banda. Si bo tin ku tira zeti auto of kalkun dje kosnan kimiko ei, tambe tin un parti apart pa nos tir'ele den dje kinanan. Anto sin konta ku ora nos a kaba di tira e e shushinan, ta masha gota komo mas si e spesial pa un uitje kuné. Ma um ora nos a kaba di tira e kosnan ei afó, Nos a bira man drenta den e tweedehands winkel dilanti dje lugá aki mes, i men di pegá ku e mes tine. Anto el a kumpra un di e e instrumentnan ku bo ta haña na skol, kon e koló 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 bo ta toka ku un palo asina riba dje. Xilofon. Si, el a kumpra un xilofon, bin kas kuné, kiko segun mi ta dos sinkuenta òf ta tres euro el a paga pa e kos ei. Ke men asina bo ta bo ta konsientis'é ku nos a tira kosnan separá, pero bo ta haña algu tambe bèk pa masha barato mes. Si. Sí, Ma anto mira. asina ei, asina ei tin, tin, tin na Kòrsou tambe tiki tiki nos ta purba di di yega asina leu, pero tin lugánan manera manera mi bisa bo Green Phoenix su limpi tambe ta traha produktonan ku bo por reusá bèk ku plèstik. Awor, mi ta bes e pregunta aki konsientemente, pasobra mi sa ku serka bo no tin espasionan ei, pero na Kòrsou hopi bia nos tin e tendensia ku no ta tur organisashon por traha huntu. Kon bosnan ta ku e otro organisashonnan ku ta traha ku ta bisa ku ta trabou na boluntario ora ta trata limpiamentu? Bosan ta traha ku tur hende? Bosan ta bosan ta duna otro un man ora tin ku limpia etcetera Sigur. huntu? Wak, na Kòrsou por ehèmpel nos awor aki den Sambil e lugá di Sea Turtle Conservation ku tambe ta ta protegá tur nos turtuganan i tambe kosnan ku di medio ambiente, sòru pa medio ambiente ta bon pa e turtuganan, tur e plèstiknan i mester wak nan ku ora turtuganan ta pega den den liña di di piska keseinan òf otro bestianan di di animal di pis kosa no lubidá no den laman tambe nos hasi limpiesa. Nos tin un ex miembro di e e board pero ku a keda un un amigu di di Curaçao Clean Up i un un hende ku ta ketu bai ta sostené nos sigur a nos ta tin komo 20 duikschool ku a partisipá ultimo ei siman pasá i a saka di miles di kilo di shushi fo'i laman rondom di nos kosta. P'esei tambe nos ta hasi, so den laman tambe nos ta shusha no, ora tin e fuikdagnan ku e kone ei tambe Curaçao Clean Up ta bai bei limpia despues, pero prome ku esei tambe a kuminsá konsientisá hendenan ku usa plèstik, paso bo no ta imaginá bo kuantu shushi ta keda den e kantu di laman na fuik ei, ku ta ku ta ku ta afektá e bida bou di laman, meskos ku ta afektá riba laman, na tera, E ta afecta bo e laman, den e laman tambe. Pues, No ta bosa aki. Ata aki, juist. Sí. Pa bo mira cuanto liña pisca, kiko liña pisca. Pues, Sea Turtle ta un lugar cu a fia nos un lugar pa nos haci nos campaña e dos simannan prome cu Curaçao Clean Up. Nos ta parti material, nos ta duna informacion, etcetera. Pone tur nos materialnan tambe den, nan ta fia nos nan, nan locacion. Nos ta traha ku kunukuman. Kunukuman ta haña saku di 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 via di Coca Cola. Pasobra nos presidente ta traha na Coca Cola. Tambe ta koperá kuné. Unie Curaçao nos ta yuda nan ku via di nos konekshonnan, nos nètwèrk, pa nan por haña sweaternan na un un pa nan pasobra nan ta traha den solo tur dia. Unie Curaçao ta hasi un trabou masha grandi mes. Nos ta sòru pa loke no sobra na material, nos ta duna nan tambe. Pues nos tin un un ku tantu Unique Kunukuman i i i otro por ehèmpel Green Phoenix, Green Kids ku a lanta despues ku Curaçao Clean Up a a a kuminsá. Bo tin Green Force tambe. ku ta Timo Brouwer, ku tambe ta duna hopi informashon na skolnan tokante resiklahe, pero nos ta traha kuné tambe, so e ta yuda nos ku e sentronan di resiklahe, e ta hiba tur e plastic pa nos tambe. Entonces nos ku ta bezig ei, nos tur tin un konekshon di un òf otro, so ki ora ku tin un kos nos ta yama otro pa tende, bo por yuda mi ku kiko, òf kiko ansi mi tin kiko, bo ta duna mi idea, etcetera. Pues E e union ti tei si entre e kada hende ta hasi nan trabou na e momento ei. Por ehèmpel, Unie Curaçao, e hendenan di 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 Kunukuman, e otro nan ta bai limpia, esun ta bai limpia den laman, esun ta limpia beach, pero ta tur e gruponan ku ta eksistí ei a partisipá na World Clean Up Day. Mi ta mi ta apresiá esaki mashá i mi ta kere mi ta spera ku atraves di programa aki nos por stimulá nos hendenan tambe pa mèldu nan mes serka bosnan pa ora ku tin limpiamentu ban huntu ban hasi esaki. Mi ta. Sigur. No, pero mi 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 ta mi ta no no ora tin limpiamentu so. Tur ora, tur hende ku tin un idea ku ku tin hopi be ora nan ta organisá aktividatnan di limpiesa durante aña tambe nos ta sòru pa saku di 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 suku pa nan ku nan por resiklá e saku di sukunan en bes di saku di plèstik. Anto nos ta duna nan material si mester, esta harka, grijper, prikstok, loke nan mester, handschoen, nos ta duna nan tambe loke nos a sobra. Ke men bo ta bai organisá bo aktividat di limpiesa ku skol, ku organisashon, ku grupo di deporte, yama nos libremente, bo ta subi riba nos site òf nos Facebook page, bo ta haña tur e informashon di nos. Pero nos mester mas hende pa yuda nos ku sierto aktividatnan tambe. Por ehèmpel, nos lo apresiá si mas hende ke drenta den nos direktiva. Nos no tin problema ku esei. Mas, manera nan ta bisa na hulandes, hoe meer zielen, hoe meer vreugd. Mas man pa yuda, bo ta aliviá e trabou. Pues tur hende ta bon bini ku ta sinti ku nan kurason ta bèrdè. Anto berde pa bo pais, pa bo tin un mihó medio ambiente, pasobra plastic no, no ta mata Kòrsou, plastic ta mata mundu, anto Kòrsou ta forma parti di mundu, pasobra nos kier sa ku ta nos so ta riba e planeta aki ku nada no ta afektá nos. Esei ta bèrdat, mi ta spera ku e yamada aki yega serka nos hendenan. Nos ta yegando un ora kaba aki di programa, anto pa esaki nos hendenan sali duna un man, no No, mi, mi tin masha, na mi a bisa cos aki un rato, mi tin masha moeite mes di mira aki na Hulanda tambe, con tiki bia nos hendenan ta yuda ora ta trabao na boluntario. Siman pasa djasabra tabata tin un organisacion cu tin hopi aña, na mi pensa un rato, ami mes a entrevista e señora aki, segun mi 2012, 2011, despues mi a wòrdu entrevist'é 2016 na Instructie di Stichting Mens IQ ku ta manda container di material pa skola na Kòrsou. Anto mi tin fotonan ku mas di aña ku mi no tabata por a bai. Mi tin fotonan ku nos a haña di kuantu yu Kòrsou a bai yuda. Lastimamente e biaha pa yena container ta tin hopi mas tantu hulandes tabata yuda yena container ku nos mes hendenan. Bisando esaki, mi ke stimulá nos hendenan pa ora tin kosnan kaminda nos por duna un man pa yuda nos pais fo'i aki na Hulanda tambe, ban hasiele. Un ta no bisa mi ku edat, no bisa mi ku e ta leu, no, ban, ban por sa bo ta carpool huntu, si bo a yega enanan ku bo edat ta altu, si bo por hisa seis stul, unu, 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 bo tambe a yuda. Anto mi ta kere sita konta bo bosan organisashon na Kòrsou tambe pa tur hende ku por sali i duna un man Nan mester sali i duna un man na bosnan pa yuda limpia e lugá i yuda organisá aktividatnan pa por limpia nos pais, Sharo. Tene ki ami ta hasi un invitashon na hóbennan, pasobra ta nan tin ku sigui ku nos pais. Nos ta grandi kaba, nos a hasi hopi kos tempu nos tabata hóben i bo ta mira ku hopi boluntario tantu den deporte komo aktividatnan sosial ke ta bai tende grandi ta si. Inta persona no tin nada di hasi, hopi pensionado of kiko no, pero no lubida ku bo tambe, bo yunan tambe tin ku haña boluntario pa yuda, paso nos un ta un ta eksistí ku tur kos mester wòrdu pagá p'e, paso tin ora sèn no ta yega pa tur kos. Trabou di boluntario ta keda eksistí pa semper. I e hóbennan ku ta lanta awor aki mester bira konsiente ku e mayornan ku ta hasi trabou di boluntario awor aki, nan t'ei pa semper. Te men boso a kuminsá hinka boso schoudernan for dje ora aki. Enton mi ta papia pa tur e young professional entrepreneurnan ei ku ta lantando awor aki. Nan tambe pasobra ta nan pais. Paso tur e kosnan leuk ku nan ke hasi, nos tur mester no mester lubidá ku Kòrsou ta keda, e isla ta keda. I esnan mayon ku ta ta lanta tambe, nan mester lanta ku sierto, komo ta bisa, amor i amor pa hasi kos. I pa tur hende, nos mester lanta ku e parti humano ku nos mester yuda otro. Anto ku ta sèn ta tur kos. Sigur, sigur, sigur. Sharon, a mi gradisí bo pa e tempu. Net ora bo bebe algo aki pega garganta ei tambe. Sí, bo kuminsá tos aki. Nos ta keda den kontakto pasobra ku mi ta mi ta bai sigui wak kontakto ku bosnan i semper bai ora bosan tin komunikado, bosan tin kalke aktividat, mèldu mi, mèldu nos aki nan, anto nos ta sòru pa esaki den publisidat. Sigur. Kòrda manda bo email pa mi. Mi sa ku mi No, bo tine, tine, mi ta, pero mi ta ricibi bo komunikadonan. Ah, wel bon. Ok, mi Sí. tine ora. Bueno, Bon. Shajo, un danki. placer. Tot bia. Ok, sí, Sí, chao. tur kos bon, sí. Ok. Eso. Nou, vamos conversar ku Shajo Baker di Curaçao Clean Up. Ban yuda, ban yuda. Kaminda nos por duna un man, dikon no? Ban duna un man anto bo sa, mi por a bolta e programa, of mi por a hasi algu otro di programa, mustra algun eksperensia ku mi ta tin resientemente na Kòrsou pa ku e parti sosiedat, pero mas skohe tòg pa ban inke den e bachi aki di forma ku nos ta mustra ku ey, nos por hasi kos, Tina ta hasiendo kaba, pa por tene e pais mas limpi. Anto abo tambe duna un man na esaki. Promé ku mi sera, permití mi duna bo algun anunsio kòrtiku asina aki. Aki ratu na Radio Mas i tambe riba entrevista ku mi amigo Angel Petronilia, Kolega di entrevista ku ta bai tin su programa Papia Un Papia Dos, awe ta bai kombersá ku Duigno Puriel. Duigno ta sekretaris general di Ministerio di VVRP, ke men ta un programa hopi interesante. Mi ta kere nos tur tin pregunta riba algu di VVRP, sea ta tereno, ta asfalt, mane na mi wak, na mi wak. Mi ta tin un pregunta akinanan ku mi haña ayera, anto segun mi Angel por hasi e pregunta aki na Si eentje bo hasi pregunta aki alrededor na Duigno, i si bo tambe tin pregunta o bo ta online aki ratu, anto manda bo preguntanan pa Angel hasi pa Duigno. Ayera, no, antayera, maña un hende bisa mi di su tayer di auto el a dal den un buraku, el a puntra mi ke tin ku hasi un buraku riba kaya, anto e tayer a kibra. Angel, bo ta kere bo por hasi Duigno pregunta aki ki ratu pa mi komo e sekretario general di Ministerio di VVRP? Si mi ta kibuká, Kibamento tayer di auto ta kai bou di Ministerio di VVRP, ke men di a ki rato ta bon bo hasi e pregunta ei, anto asina ei e señora ku hasi e pregunta aki tambe por tin kontesta riba su pregunta. Shonan join e programa wero, e ta riba entrevista ku e ta na Radio Mas tambe live, ke men di wak pa bo ta ei klabá pa asina bo tambe por ta parti di e programa aki. Mañan ku Dios ke, E ora ku mi a fia awe ku ta shetor djanochi, entrante mañan ku Dios ke tur dia Nelson Piedra ta betei mei ora, bo sa mesa Nelson ta bisa bo mei ora pero semper bai e ta chep un pida mas, normal bo a kustumbrá ku tur dia tin su dies minüt ku e ta analisá diferente tópiko, awor e kier a skohe pa bai kuminsá duna na mi yam'el koleje mes, resientemente tin un masterclass masha bon bishitá mes online riba nos plataforma i tambe di tur un poko i tambe Akademia Generashon Nobo. Mañan ku Dios kier Nelson ta ranka sali mei ora tur dia riba e diferente plataformanan aki, entrevista ku i tambe di tur un poko pa medio di e ta sponsor anto pa Akademia Generashon Nobo ke mendishonnan bosnan join e mañan ku Dios ke anto huntu asina nos por haña mas di siña mas di sa. E ta sektor di Kòrsou a bedoel un kos e ta sektor di Kòrsou sorry sektor di Kòrsou konsekuentemente esei ku nos akinan ta mardugá ke men abo ku ta na Hulanda si bo ke wak e programa aki bo tin ku sea keda lantá òf bo ta wak e siguiente dia live òf grabá riba entrevista ku. Anto meskos mañan meinta tambe mi ta ei bèk Shito di meinta manera semper ku Vroege Vogel. Nos a tin dos siman ku nos a skip dibí na kompromiso personal nos ta bai Kòrsou. Pero mañan ku Dios kere nos ta ranka sali kaba mi ku Quentin. Mañan nos ta bolbe tin Vroege Vogel shito di meinta. Ya komo meinta trempan nos tin ku bai trabou, nos tin ku kore outo òf kana na pia pa bai trabou. Anto nos ta kana kòmbersá, kore kòmbersá un ratu asina huntu ku abo ku tambe ta lanta trempan. Ke mende por fabor join nos mañan ku Dios ke pa asina bo por ta kla. trempan ku bo kos di hasi, anto meskos tambe bo por bo por sa skucha un tiki kiko ta pasando na Hulanda. Nos ta kohe notisianan di Hulanda primeramente, nos ta kòmbersá un tiki riba nan asina aki, dialogá ku otro riba nan i tambe algun otro tema mas huntu ku esnan ku tambe ta sigui nos tur dia. Mas ku klaro nan tambe ta bin ku tema dilanti ke men di e ta un programa masha gezellig mes, masha relax mes, masha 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 relax mes ke men di wak pa bo ta huntu ku nos pa asina huntu nos habri e dia di mañan ku Dios ke. Mi ta buskando un propaganda mas pa bo aki. Mi tin ku bisa bo tambe di esaki paso nos a drenta den periodonan, na mi wak, na mi wak, si e ta ei. Nos drenta den periodonan friu, bo mes ta mira na nishi aki, despues di dushi kayente na Kòrsou, Ma yega ki nan kai den e e kambio di weer aki anto bo sa ta chia bo na nishi un tiki asina aki bo ta bo ta sinti bo ku un tiki malu pero nos ta pasa riba esaki tambe. Easy Light Easy Light nos ta drenta den periodo friu mi ta konseha bo di kurason pa bo bestel riba Instagram bo subi buska Easy Light anto i nan bo ta haña wax melt nan ku ta wole masha dushi mes den kas. Bo ta haña, ta buskando ta worde ki mi ta mira niun akinanan. Na mi wak, no, esei mi tin mag di mustr'é, pasobra mi mustr'é mi ta bai tende ku e no tabata esun kla pa publisidat. Kian mi kosnan aki trobe? E e e e stòkinan ei ku ta wòrdu dushi den kas, kian nan? Bo sa yuda mi un ratu yu. Geurstokjes, di mene hulandes, bo por bestèl esei tambe via di Easy Light. Nan ta ole masha bon. Ami ku mi ni será asina ki mes ta sinti e olor dushi nan aki ke men di. Mi ta konsehá bo busk'é, foral ora bo kaba di kushiná, bo sende un wax melder, bo sende un bela den kas, bo tin garantia ku e olor ta kambia, anto e ta duradero i e ta traha tambe di Nan mi yam'el e groene producten, ke men no ta un kos ku tin e belanan ku bo ta haña ta kima preto riba djei, paso no tin nada kimiko den e produktonan di Easy Light. Ke men di, no, no sensia, no sensia Said. Geurstokjesnan ta e palonan ku bo ta haña fini asina aki. Mi ta bin ku nan den próksimo programa bo mira. Ke men di, bestel di bo via di Instagram, subi nan página AC Light, anto hasi bo pedido. Mi ta lag'é ta kina nan pa awe pasobra bo mes ta mira ku nanishi a kuminsá kansa, nanishi a kuminsá sera. Mester mi buska un moda di spuit nanishi un bes aki, anto dale dje media nan pa drumi pasobra mañana minta trempan nos ta trobe ku otro edishon di Vroege Vogels. So nan danki boso a sigui mi, mi ta spera ku e programa tabata na boso agrado. Tur hende a spera ku lo mas ranka kiba ku un programa polítiko, pero mas skohe konsientemente pa Ban sali trankil, no ban rustig, ban chill, anto nos ta wak na kaminda kon e spit ta lanta. Kòrda si, m'a bisa semper ku meskos tin hende ta gusta karnaval, no por sin karnaval. Nos tin amiganan akinan ku ta bezi ta spar pa bai karnaval. Ami su karnaval ta elekshon. Ke men di keda tene kosi bon na kuenta. Dami abo danki un bes mas ku bo tabata huntu ku mi den Ami ku Bo. Danki pa esnan ku hasi pregunta, esnan ku duna komentario i laga nos bisa te un próksimo oportunidat. Chau chau.